Dans le livre d'Hébreux, capitolo 11, chapitre 11, verso 8, verset 8. o verso 9 anche, ma tutto questo mese passerò tante cose di Ebreo. Amen? Eh? Amen. Per fede, C'est par la foi. Abramo, quando fu chiamato, Abraham, quand il fut appelé, ubbidì per andarsene al luogo che doveva ricevere in eredità. obéit et partit pour le lieu qu'il devait recevoir comme héritage. E partì non sapendo dove andare. Et il partit sans savoir où il allait. Amen. Amen. Io benedico l'Eterno Je bénis per l'Éternel questa giornata pour cette journée. perché ha provveduto ancora al nostro cibo spirituale. Il a pourvu à notre repas spirituel. Ci ha benedetto Il nous a bénis dall'apertura del culto depuis l'ouverture du culte fino a questo jusqu'à ce istante. moment. Siamo benedetti. Nous sommes bénis. Sentiti benedetti Sans toi, bénis. nel nome di Au Gesù. nom de Jésus. Io prego, Signore, Je prie le Seigneur che lo Spirito Santo que le Saint-Esprit possa scrivere questa piccola predicazione, queste poche Escrive cose nel nostro cuore, nella cette nostra mente, petite prédication, ces petites choses dans nos cœurs et dans notre esprit, e che miglioriamo et qu'on sempre. puisse toujours améliorer. Lui ci ha descritto i migliori, Signore, Il nous a décrits comme des meilleurs, che il ladro que le voleur non viene a rubare quello che ha previsto per il tuo figlio, ne vienne pas voler ce que Dieu a prévu pour chacun de nous. caccio via lo spirito di distrazione, Je chasse l'esprit de distraction che questi pochi istanti siano concentrati sulla parola di et que ces petits instants soient concentrés sur la parole de Dieu. Dio, che il tuo nome sia sempre innalzato in mezzo a noi. Jésus, que ton nom soit toujours élevé au milieu de nous. E nel tuo nome altissimo Et en abbiamo ton nom pregato. très haut, nous avons prié. Amen. Amen. Ci accomodiamo. Nous nous asseyons. Abbiamo finito la prima settimana del mese di preghiera. Nous avons fini la première semaine du mois de prière. Dunque, essendo dentro con argomenti tutti i giorni, Étant dedans avec des sujets tous les jours, dove, come ho già predetto, ricordate il primo comandamento. comme j'ai dit tout à l'heure, on a rappelé le premier commandement. Cacciate via i demoni che vogliono prendere il posto di Dio, che si chiamano lavoro, soldi. On a chassé les démons qui veulent prendre la place de Dieu, qui s'appelle le travail, l'argent. Perciò se si arriva a domenica già caricato, Donc on arrive dimanche déjà bien chargé. veniamo solo per lodarlo. On vient juste pour Per le louer, ringraziarlo. le remercier. Inizia domani la seconda settimana Demain, c'est la deuxième semaine qui commence. e sarà sempre dalle ore 20 Il sera à 8 heures, alle ore 21. de 20h à 21h. Io invito J'invite tutti quelli che possano tous ceux qui peuvent di essere presenti, à être présents, perché si arricchisce à ce qu'on s'enrichit della conoscenza. de la connaissance. Il popolo muore Le peuple meurt quando non ha quand conoscenza. il n'a pas de connaissance. Si arricchisce On s'enrichit della conoscenza di de Dio, la connaissance di de come Dieu. comportarsi. Comment se Se non comporter. sai Si tu ne come sais pas comportarti, comment te come comporter, farai a chiedere al Signore? comment tu vas faire pour demander au Seigneur? Se non sai, Se tu ne perché sais non pas. ha ascoltato Parce que tu n'as pas écouté. che con la tua fede Avec ta foi, puoi muovere le tu montagne, peux déplacer les montagnes. che con la tua Avec fede ta foi, puoi cacciare via ogni problema. tu peux chasser tous les Esci da problèmes. casa mia, vada a casa dei pagani. Et tu dis au problème, sors de ma maison, va chez tes païens. I litigi, Les disputes, tu li dici, tu dis aux ha disputes, sbagliato indirizzo. tu t'es trompé d'adresse. Qui a casa mia questo indirizzo non è sicuramente Ce n'est pas l'adresse ici dove dovevi atterrare. où tu devais atterrir. Allontanati Éloigne-toi. nel nome di Au nom de Gesù. Jésus. Qui questo capitolo Dans ce chapitre d'Hébreu, lo chiamano il capitolo della fede, on l'appelle le chapitre de la foi. perché fa l'elenco, Parce qu'il fait la liste, tra virgolette, degli eroi della fede, entre parenthèses, des héros de la foi. di cui Abramo Donc Abraham è sempre chiamato a été appelé il padre
della le fede. père de la foi. Alleluia. Il Signore ha detto, Le Seigneur a dit, Gesù a dit, che le se Seigneur noi Jésus-Christ, crediamo, que nous élevons. se noi crediamo, Elle a dit que si nous croyons, faremo anche più di quello che lui ha fatto. on fera encore plus que ce que lui il a fait. Questo testo, Ce texte, questo capitolo ce qua, chapitre, l'ho letto tutta la settimana. je l'ai lu pendant toute la Ci ho semaine meditato tanto et j'y ai beaucoup médité. e anche sul capitolo 12 Le chapitre 12 aussi. mi sono detto, Et je me suis dit, avevo questo bagaglio j'avais ce e bagage-là non lo sapevo. et je ne le savais Ma pas. che cosa mi è successo? Et qu'est-ce qui m'était arrivé? Come è scritto nel libro di Galati, Comme on est écrit dans le livre de Galates, chi mi aveva ingannato, qui m'avait ma chi mi ensorcelé, aveva stregato, qui m'avait ensorcelé. che io abbia una cosa così e rimango lo stesso per Et anni, j'ai quelque chose de ce poids-là et je reste le même pendant des années. avendo qualcosa così che dormo. Et j'avais quelque chose comme ça et je dormais. E la je Bibbia dormais. dice dormi che ti raggiunge la povertà. Et la Bible dit dors, et la Smetti di pauvreté va dormire, t'attraper. Sabella, fratello, smetti di Arrête de dormir, mon frère. Alzati quando hai un po' di tempo e ti metti a leggere la Bibbia. Quand tu as du temps et tu commences à lire la Bible, Io vedo persone, je vois des gens, ma ero anche così. moi aussi j'étais comme ça. Alle 5 di mattina il sonno finisce, Quand le sommeil finit à 5 h du matin, ho messo la sveglia alle 6:30. je remets Ho messo la sveglia il giorno prima a 6:30. J'ai mis, ayant mis le réveil à 6h30, E alle 5 il sonno finisce, sono quand le sveglio, sommeil finit à 5 h, comincia a cambiare posizione a letto je tourne dans mon lit per cercare ancora come fare per ben dormire. pour chercher comment bien dormir E encore. oggi ti voglio dire, Je vais te dire se aujourd'hui, il Signore ti sveglia alle 5:30, si le Seigneur te réveille à 5 anche alle h 5, ou à 5 anche se h, la tua sveglia alle 6:30, même si tu as mis le réveil anche à la 6 tua sveglia alle h 7, ou à 7 h, è Dio che ti ha svegliato per leggere la Bibbia. c'est Dieu qui te réveille pour lire la Bible. Prende la tua Bibbia e legge. Prends ta In Bible più et avrà la lis. ricompensa, Et tu avrà la récompense. conoscenza. Tu auras la Questo connaissance. è il libro degli Ebrei, agli Ebrei, Ce livre d'Hébreu è scritto negli anni 70 d.C. dall'Apostolo Paolo, a été écrit dans les années 70 après Christ. ma par l'apôtre Paul. sembra attuale. Mais il semble actuel. Io vi voglio far vedere una cosa, Je vais vous faire voir une chose affinché voi vi prendete in mano, pour que vous preniez en main, affinché voi abbiate grande considerazione di voi stessi nelle cose di Dio. afin que vous ayez une grande considération de vous-même dans les choses de Dieu. Abramo, Abraham, il Signore lo chiama le Seigneur l'a e appelé. il Signore gli dice di lasciare il suo parentato Et le Seigneur lui dit de laisser toute sa e di famille, prendere le sue cose e di andare. de prendre ses affaires et de La Bibbia partir. su questo verso Et sur ce verset, la Bible penso dit, che dice Abramo Abraham obbedì, obéit, non sapendo dove stava andando. sans savoir où est-ce qu'il était en E train Dio d'aller. gli doveva dire in strada dove doveva andare. Et c'est en route que Dieu devait lui dire où il devait aller. Vi rendete conto? Est-ce que vous vous rendez compte? Noi siamo così attaccati Nous, on est totalement alla attachés nostra famiglia. à notre famille. Oh, della mia mamma Oh, ma non mi mère! posso Je muovere ne peux pas me mai. détacher Devo de ma sempre mère. essere accanto. Je dois toujours être à côté d'elle. Oh, della mia famiglia. Oh, ma famille! Solo la morte mi sposterà. C'est seulement la mort qui va me séparer de ma famille. Ecco che lui si è Et spostato. voilà qu'Abraham s'est déplacé. Ecco in strada ha avuto una carestia, c'era fame. Et en route, il y avait la Carestie, il y avait la Ha famille. dovuto andare in Egitto. Elle a dû s'arrêter en Égypte. Andando in Egitto En allant en Égypte, è arrivato con la sua moglie, il est arrivé avec son épouse, molto bella, très belle, molto bella. très très belle. E ha detto alla sua moglie, Il a dit à sa femme, si chiedono chi sei, si on te demande qui tu es pour moi, tu sei mia sorella tu dois dire que tu es ma e soeur. io sono tuo fratello. Et moi, je suis ton frère. Avete capito? Vous avez compris? Ecco il padre della fede Regardez le père de la foi che mente, qui ment, perché ha mentito, parce qu'il a menti. perché è arrivato di là, Parce que quand ils sont arrivés là-bas, visto che era la sua sorella che sono in Egitto hanno detto a Faraone c'è una bella donna lì che è comme c'était arrivata seulement sa soeur, on a dit à Pharaon qu'il y a une belle femme qui est arrivée. e come
tanti capi del mondo, comme beaucoup de chefs dans le monde, ma anche quelli che non sono capi anche nelle chiese, anche da noi, même aussi dans les églises et même ici. come arriva una bella Quand donna, une belle femme arrive à l'église, tutti cominciano a agitarsi, les gens s'agitent, la vogliono ils avere. veulent la voir. Allora ho detto ai fratelli e agli anziani, Et je dis aux sœurs, aux fratelli e frères, anziani, siate calme, soyez tranquilles, tutte soyez le calmes. donne sono uguali. Toutes les femmes sont pareilles. Non è perché una ha messo il rossetto più dell'altra che è più bello. C'est pas qu'une est plus belle. C'est pas Perché è più bella? qu'une a mis le rouge à lèvres plus que l'autre qu'elle est plus belle. Non è il rossetto che determina la bellezza. C'est pas le rouge à lèvres qui détermine la beauté. Perché vediamo una che mette tanto il Parce qu'on rossetto, voit ici, une met beaucoup de rouge à lèvres, mette i tacchi elle met les hauts talons. da 24, da 16. Oh, che bella, oh, che Oh, qu'est-ce bella. qu'elle est belle, qu'est-ce qu'elle est belle. Cosa tu hai visto, fratello? Qu'est-ce que toi tu as vu, mon frère? Il rossetto, C'est le rouge à lèvres, le tacche. c'est les È talons. una persona che non conosce. Et quand tu quelqu'un Una persona con chi qui non ha mai n'a parlato. jamais parlé avec. Che bella, Et che tu dis qu'est-ce bella. qu'elle est belle, qu'est-ce qu'elle est belle. Vedi quanto ci dobbiamo Vous convertire. voyez combien on doit se convertir ici? Ecco il capo della fede. Donc voilà le Di chef quello de la che è foi. descritto poi come capo della Il a été fede. décrit après comme le père de la foi. Chi arriva in Egitto Il arrive en Égypte e mente. et il ment. E mente. Il ment. Faraone prende sua moglie. Et Pharaon prend sa femme. A casa di Faraone niente non funziona più. Il n'y a plus rien qui marchait dans le maison de Pharaon. E i suoi consiglieri vengono a dire: Et ses conseillers viennent lui tu dire, hai visto che ha preso la moglie di quell'Israele? regarde que tu as pris la femme de ce monsieur, cet Israélien. Com'è? Il a demandé mais comment. Ma era sua Mais sorella. c'était sa sœur. No, era sua moglie. Vedi tutto quello che ci succede a casa. C'est sa femme. Regarde tout ce qui se passe maintenant à la maison. E come ci comportiamo così noi non sappiamo cosa ci succederà dopo. Parce que quand on se comporte comme ça, on ne sait pas ce qui va nous arriver après. Ma i re della terra, anche adesso, Mais le roi de la terre, hanno la hein, fortuna di avere dei consiglieri. les chefs, là, ils ont la chance d'avoir des Se conseillers. lui non vede Se e non lui ne voit capisce, pas, s'il ne un comprend consigliere può vedere, Un conseiller peut venir può voir capire et peut e lui ha comprendre l'informazione. et lui donner l'information qu'il A faut. questo punto Alors, ha chiamato Abramo, Faraone, ha chiamato Abramo, a appelé Abraham. prendi tua moglie, Il a dit, reprends ta prendi femme tutte le tue cose Reprends tes e affaires. vattene. Et va-t'en. Non voglio la Je maledizione, ne veux pas de voglio malédiction. stare bello com'ero. Je vais rester bien comme j'étais avant. Amen. Amen. Questo è il capitolo 12 Ça, c'est le chapitre di 12 Genesi. de Genèse. Adesso vi porto sul capitolo 20. Maintenant, je vous amène au chapitre 20 de Genèse. Abramo torna Abraham rentre. e c'è un re che si chiama Abimelech. Et il y a un roi qui s'appelle Abimelech. Anche lì, quando Abramo torna, mente ancora. Là aussi, Abraham ment encore. Dice ancora che è sua sorella. Il dit encore que c'est sa sœur. Cosa fa Abimelech? Qu'est-ce qu'Abimelech Come fait? tutti i re della terra, Come i re della terra. come anche quelli di Milano, Et même le roi de Milan, prende la moglie di Abramo. il prend la femme d'Abraham. Prende la Il prend moglie la di femme di d'Abraham. Abramo. E gli vengono a dire la stessa cosa. On vient de dire la même chose. Guarda che Regarde que tu non sai fino a che posto avrà tormenti che prende la moglie di si qualcuno. tu prends la femme de quelqu'un, tu vas très tourmenté. È il capitolo 20, mamma. C'est le chapitre 20. E allora a questo punto À ce point-là, lui fa la stessa cosa, il fait la même si chose. libera, chiama Abramo e gli dice: Il appelle Abraham et lui dit, perché mi ha fatto credere e dire che è la tua sorella? pourquoi tu m'as fait croire que c'est ta sœur? E di là ancora lascia, rende Abramo sua moglie. Et il rend à Abraham son épouse. Dove vuole arrivare? Est-ce que je veux arriver? Che ecco Voici Abramo, Abraham, chiamato dal Signore, appelé par le Seigneur, che fa dei peccati in menzogna, et il ment. Il pêche en mentant, ma la chiamata del Signore mais l'appel du Seigneur è sempre su lui. est toujours sur lui, était toujours sur lui. Il Signore l'ha preso, l'ha predicato, l'ha portato fuori quando si lamentava di non avere figli. Quand il s'est lamenté de ne pas avoir d'enfant, Il Signore le ha fatto vedere il cielo. le Seigneur lui a fait voir Guarda les tutte ciels. queste stelle. Il lui a dit, regarde toutes ces Così étoiles. saranno la tua prole. Ainsi sera ta postérité. La Bibbia dice Et la Bible dit che il salario del peccato que le salaire du péché, è la morte. c'est la mort. Che il salario del peccato Le salaire du péché, è la morte. c'est la mort. Abbiamo sentito queste settimane e tante altre settimane passate On a écouté la dernière semaine, les autres semaines encore,
E io ho detto Dio è buono. Et j'ai dit, Dieu est bon. Lì Abramo non è stato morto. Là, Abraham n'était pas mort. Sei tu nel tuo peccato. C'est toi dans ton Perché la péché. chiamata tu l'hai avuta. Parce que tu as eu la Perché paix. la Bibbia dice che Dio ci ha chiamati prima del concepimento. Parce que la Bible dit que Dieu nous a appelés avant qu'on ne soit nés, qu'on soit conçus dans le sein de notre mère. Abbiamo peccato. Nous avons péché. Abbiamo peccato in questo mondo. On a péché dans ce monde. L'unico che non ha peccato. De ceux qui n'ont pas E che è stato péché trattato come il peggiore dei peccati. et qui a été Peccatori. traité comme le pire des Si pécheurs, chiama Gesù qui Cristo. s'appelle Jésus-Christ. Per il suo comportamento. Et à cause de Per la son sua comportement obbedienza. et par son obéissance, Dio l'ha sovranamente innalzato. Dieu l'a souverainement élevé. Quello che ti volevo dire stamattina Ce que je veux te dire ce matin, è che malgrado il tuo peccato, que malgré ton péché, la gloria di Dio è ancora possibile nella tua vita. la gloire de Dieu est encore possible. La gloria di Dio è ancora La presente. gloire de Dieu est encore présente. Dio gli ha dato il figlio che aveva promesso, Et Dieu lui a donné le fils qu'il avait promis, Isacco. Isaac. Anche se Dio gli ha detto poi per sacrificare Isacco, lui ha obbedito. Et quand Dieu lui a dit, va et sacrifie Isaac, il a obéi. Il tutto nella tua situazione Dans ta situation, e nella mia et situazione dans ma è situation, di entrare in un cammino di ubbidienza. est d'entrer dans la voie de l'obéissance. Se il tuo peccato non ti ha immediatamente ucciso, Si ton péché ne t'a pas tout de suite tué, la grazia di Dio, la grâce de il suo Dieu, perdono, son pardon, la sua misericordia, sa miséricorde, sta camminando sulla tua testa. marche sur ta tête. Ma non abusare, Mais n'en abuse pas, perché Dio parce que Dieu è il maestro è il maître dei tempi dei temps e delle et des circostanze. circonstances. Se tu capisci Si tu comprends, la parola, la parole non resistere, ne résiste pas. perché c'è il rischio che tu sia colpito. Parce qu'il y a le risque d'être frappé. Lui non è stato colpito Abraham n'a pas été e ha frappé. camminato nell'obbedienza Il a marché dans e dopo ha l'obéissance. camminato nella pazienza. Ensuite, dans la patience. Dopo il peccato che ha fatto anche il figlio con la serva di sua moglie. Et il a même fait encore le péché avec l'enfant. Ma quando sa Dio ti servante. lascia il tempo Mais quand Dieu te laisse e le ti temps perdona, et qu'il te ti pardonne, lascia un tempo il te laisse un temps affinché tu ti possa convertire, pour que tu puisses te convertir, que ravvedere tu te repentes e camminare nel ravvedimento. et que tu marches dans la repentance. Ma se tu continui a fare il recalcitrante, Mais si tu continues à être opposition récalcitrant, è oggi che ti ho avvisato. je t'avise aujourd'hui, je t'avertis. La gloria di Dio è ancora presente. La gloire de Dieu est encore présente. Esci da quel cammino, Sors de ce chemin-là. segui la parola di Dio, Suis la parole de Dieu arricchisci te et enrichis-toi della parola di de Dio. la parole de Dieu. Perché la Bibbia dice, Parce que la Bible dit, la fede viene la foi vient dall'ascolto de ce qu'on entend. e tu devi avere la fede. Et tu dois avoir la E foi. tu devi ascoltare Et la tu parola dois écouter il la più parole. possibile, Le plus perché non ha possible. troppo tempo in giornata o per leggere per motivi di lavoro o per motivi di Et questo e à di cause de quell'altro. plusieurs raisons, tu n'as pas beaucoup de temps dans la journée. Allora, quello che puoi ascoltare Alors ce que tu peux écouter, ne approfitti. profite. E allora apro una parentesi J'ouvre une per parenthèse dire ai miei fratelli pour dire à mes frères che ci sia riunione nel culto qu'il y ait la réunion de qui Dieu ici. e che voi siate qui Et que a bere birre e birre e birre. en face à boire la bière et à boire. La birra può aspettare 45 minuti Cette bière, là, peut attendre encore 45 minutes. e essere bevuta dopo. Et vous pouvez la boire E après. voi entrate Vous devez e entrer. voi vi arricchite Et della vous parola di enrichissez Dio. de la parole de Ma Dieu. che cosa volete dimostrare? Qu'est-ce que vous voulez montrer? Che conoscete la birra più degli altri o che la amate più degli Que altri? vous aimez la bière, vous connaissez la bière plus que les No, autres? oggi vi dico no. Je vous dis non. Oggi vi dico Je no. vous dis non. Non bevete davanti a questo locale. Ne venez pas boire devant ce local. E visto che domenica siamo ancora insieme Et on a encore e altre riunioni insieme, io vi prego davanti al Signore, dite alla birra, dites à la bière, birra, bière, aspetta un'ora, attends une heure. quest'ora qua À cette heure-ci, è l'ora del c'est Signore. l'heure du Io Seigneur. vado nella casa Je del m'en vais dans Signore. la maison du Seigneur.